Marcos 4, Mark 4, versículos del 1 al 20. verse 1 through 20. Entre las predicaciones que he dado, Amongst the preachings that I have given, entre ellas, amongst them, hay muchas de ellas there are many of que them. son muy relevantes e importantes. They're very relevant, very important. Pero esta es una de ellas. But this is one of them. Y usted se va a dar cuenta por And qué. you're going to see why. Marcos 4, Mark 4, versículo 1. verse 1. Gracias, Jesús. Thank you, Jesus. Lea conmigo, por favor, si no en la pantalla o ahí en su Biblia. Read along with me on your phone or on the screen. Pero quiere que preste especial atención a lo que vamos a leer. But pay close attention to what we're going to read. Dice, otra vez comenzó Jesús a enseñar junto al mar de Galilea y se reunió alrededor de él mucha gente, tanto que entrando en una barca se sentó en ella en el mar. Y toda la gente estaba en la tierra junto al mar. Again, Jesus began to teach by the lake. The crowd that gathered around him was so large that he got into a boat and sat in out of the lake, while all the people were along the shore at the water's edge. Y les enseñaba por parábolas muchas cosas. Y les decía en su doctrina, He told them many things by parables, and in his teaching said, oíd, he aquí el sembrador salió a sembrar. Listen, a farmer went out to sow his seed. Y al sembrar, aconteció que una parte cayó junto al camino y vinieron las aves del cielo y la comieron. As he was scattering the seed, some fell along the path, and the birds came and ate it up. Otra parte cayó en pedregales, donde no tenía mucha tierra, y brotó pronto porque no tenía profundidad de tierra. Some fell rocky places where it did not have much soil. It sprung up quickly because the soil was shallow. Pero salido el sol se quemó, y porque no tenía raíz se secó. But when the sun came up, the plants were scorched, and they withered because they had no root. Otra parte cayó entre espinos, y los espinos crecieron y la ahogaron y no dio fruto. Other seed fell amongst thorns, which grew up and choked the plants, so that they did not bear grain. Quiero que entienda en el contexto And I want you to understand in the que el context terreno that the o soil, estos diferentes terrenos this different kind of soils, son ustedes it's you y soy yo. and it's me. Preste atención a esto. Pay attention to this. Pero otra parte cayó en buena tierra y dio fruto, pues brotó y creció y produjo a 30, a 60 y a 100 por uno. Still other seed fell on good soil. It came up, grew, and produced a crop, some multiplying by 30, some by 60, and some by 100 times. Mire esto. Look at this. Entonces les dijo, el que tenga oídos para oír, oiga. Then Jesus said, whoever has ears to hear, let them hear. Mire qué interesante el 10. Look how interesting Cuando 10 estuvo is. solo, los que estaban cerca de él con los 12 les preguntaron sobre la parábola. When he was alone, the 12 and the others around him asked him about the parables. Él les dijo, a vosotros os es dado saber el misterio del reino de Dios, mas a los que están fuera, por parábolas, todas las cosas. The secret of the kingdom of God has been given to you, but to those on the outside, everything is said in parables. Para que viendo, vean y no perciban, y oyendo, oigan y no entiendan, para que no se conviertan y les sean perdonados los pecados. So that they may ever see by never perceiving, and they may hear but not understand. Otherwise, they might turn and be forgiven. Pero les dijo, ¿no sabéis esta parábola? ¿Cómo pues entenderéis todas las parábolas? Then Jesus said to them, do you understand this parable? How then will you understand any parable? Lo que le está diciendo es, And what he is saying si is, usted no entiende esta, if you don't understand this one, no va a entender ninguna. you're not going to understand any of them.
Por eso les dije que es muy relevante esta parábola. And that's why I said that this parable is very Y la voy a relevant. tratar de explicar en dos mensajes diferentes. I will try to explain it in two different Pero quiero messages. que entiendas esto. But I want you to understand this. Miren lo que les dice y lo vuelvo a leer el 13. Look what he says, and I will read it again, Y 13. les dijo, ¿no sabéis esta parábola? Como pregunta, ¿cómo pues entenderéis entonces las demás Then parábolas? Jesus said to them, do you understand this parable? As a question. How then will you understand any parable? Y aquí él comienza a explicar la parábola. And then here he begins to explain the El parable. sembrador es el que siembra la palabra The farmer sows the word, y estos son los de junto al camino, en quienes se siembran la palabra, pero después que la oyen, enseguida viene Satanás y quita la palabra que se sembró en sus corazones. some people are like seed along the path where the word is sown. As soon as they hear it, Satan comes and takes away the word that was sown in them. Este es el primer terreno. This is the first Segundo soil. terreno. Second soil. Estos son asimismo los que fueron sembrados en pedregales, los que cuando han oído la palabra, al momento la reciben con gozo. Others, like seed sown on rocky places, hear the word, and at once they receive it with joy. Pero no tienen raíz en sí, sino que son de corta duración, porque cuando viene la tribulación o la persecución por causa de la palabra, luego trompiezan. But since they have no root, they last only a short time. When trouble or persecution comes because of the word, they quickly fall away. 18. 18. Estos son los que fueron sembrados, tercer terreno, estos son los que fueron sembrados en espinos, los que oyen la palabra, Third soil, still others like seed sown amongst thorns, hear the word, pero los afanes de este siglo y el engaño de las riquezas y las codicias de otras cosas entran y ahogan la palabra y se hace infructuosa. but the worries of this life, the deceitfulness of wealth, and the desires for other things come in and choke the word, making it unfruitful. Y este es el próximo terreno. Y estos son los que fueron sembrados en buena tierra, los que oyen la palabra y la reciben. Oír y recibir. Y voy a explicar esto. Y dan fruto a 30, a 60 y a 100 por uno. Others, like seed sown on good soil, hear the word, they accept it, and produce a crop. Some 30, some 60, and some 100 times what was sown. Por favor, cierre sus ojos y ore conmigo. Please close your eyes. Let's pray. Repita después de mí. Repeat after me. Yo soy tierra fértil. I am fertile soil. No escuché a vida nueva. Diga, I yo didn't hear soy vida tierra nueva. fértil. Say, I am fertile soil. Quiero escucharlo. I Yo want to soy hear tierra you. fértil. I am fertile soil. Dígalo. Y la Say, palabra and the word que ha de ser sembrada en mí that will be sown in me hoy today dará fruto will bear fruit al 30, to the 30, al 60 to the 60, y al 100% and to the 100%. en el nombre de In Jesús. the name of Jesus. Amén. Amen. Amén. Amen. Y amén. Denle un Amen. aplauso fuerte Give a al Rey. strong applause to the King. Gloria a Dios. Glory to God. Creo que voy más bien a introducir este mensaje en los próximos 20 minutos que me restan. In the next 20 minutes, I'm going to introduce the Si message. usted tiene la forma de tomar notas, tome notas, If you can write it down, notes, write it porque sé down. que va a ser de gran bendición. I know it's going to be of great blessing. Yo siempre entiendo, I understand. o siempre he entendido, I have always understood. que muchas veces nos preguntamos por qué venimos a la iglesia. We ask ourselves, why do we come to church? Hay algunos que dicen, no hay problema, yo voy Some say there's no problem. cuando yo puedo. I will go whenever I can. No tengo compromiso de ir a la iglesia, sino más bien yo voy cuando tenga la oportunidad. I don't have a commitment to go. I will go whenever I get a chance. Ahora sí quiero llamar la atención a algo. But you have to pay attention to something. Ok. Quisiera llamar la atención a algo. I I want would to like call to- your attention. Call the attention to Ok, something. mire esto, mire esto. ¿Por qué venimos a la iglesia? Why do we come to church? Entre diferentes razones. Amongst different reasons. Número uno, Number one, hay algunos que dicen, yo voy a la iglesia porque hay un ambiente diferente. I like because there's a different atmosphere. Otros dicen porque a mí me enseñó la iglesia tradicional que hay que cumplir con Dios yendo a la iglesia. I was told that we have to fulfill our duties with God and go to church.
Otros dicen, a mí me gusta la música. I like the music. Lo primero es, But the first thing is, nosotros venimos a la we iglesia come to church, y esa música and that music se le llama adoración. is called worship. Y la adoración And the worship no es para ustedes. is not for you. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Diga amén o diga ay, ay, ay. Either say amen or ay, ay, ay. A mí lo que me gusta es adoración. Qué bonita esa música. Oh, I like that song, that music. No tiene nada de malo que te guste. It's okay if you like it. Pero la adoración But the worship, se la damos juntos we do it together a Dios. to God. Mire esto. Look at this. A veces aún como cristianos Even as Christians, estamos medio perdidos en esto. we're a little lost in this. Esa canción no me gusta. I don't like that song. Ese ritmo a mí no me gusta. I don't like that rhythm, that style. No es para ti. It's not for you. Yo le dije, diga ay, ay, ay. And I said, say ay, ay, ay. Esa yo no la voy a cantar porque esa a mí no me gusta mucho. ¿No? I'm not going to sing that one. I don't like it too A much. mí me gusta tal cantante. Esa es la que a mí me gusta I cuando like canta that o el singer. cantante. When they sing that song, I like it. Es que no nos reunimos a adorar. But we don't gather to worship A otra persona to other people que no sea a Dios. that it's not God. Venimos como iglesia, And we gather nos as a reunimos en church. este lugar We gather in this place para adorar a Dios. to worship God. Número 2, Number 2, traemos ofrenda, we bring offerings. ofrenda de adoración, Offerings of traemos worship. de nuestras finanzas. We bring finances. Ahora escuche bien, Listen well. entre todo esto, And amongst all of el this, Señor nos regala una palabra the word gives us a y word. nos regala una administración. He gives us a ministration. Permítame explicar esto. Allow me to explain El this. Señor nos regala una palabra. And the word gives us a La word. palabra que sale del altar The word that comes out of the no es altar predicada para Dios, is not preached for es God. predicada para usted It's preached for you y guys. para mí. It's for me. No sé si me estoy dando a entender. I don't know if I'm making myself clear. Cuando venimos a la When we iglesia, come to church, venimos como terrenos we come as a soil listos para ready adorar a to Dios, worship God, preparar el to ambiente prepare the para que el atmosphere, Señor deposite so sobre that nosotros the Lord can deposit over una us palabra. a word, deposite una semilla. that He can deposit a Aunque seed, literalmente no es una semilla even though literal, it's not a literal seed, sí los corazones but in the de cada hearts, uno de nosotros each one of us, representan el terreno it represents the soil donde la semilla se ha de sembrar. where the seed is to be sown. Entienda esto, por favor. Understand, El please. rechazar la palabra To reject the o que la word, palabra dé fruto or that the word bears fruit, tiene que ver con el corazón it has to do with the heart, donde la palabra es depositada. where the word is deposited. Se lo voy a volver a decir. And I will say this again. Su corazón Your heart, ahora mismo right now, es un terreno it's a soil donde una palabra where a word va a ser sembrada will be planted. y va a dar fruto It will bear o fruit, no va a dar fruto. or it will not bear Es fruit. nuestro corazón It is our heart lo que dictamina what dictates si la palabra es fructífera o no. if the word is fruitful or not. Esto es interesante This is porque a interesting. veces juzgamos al sembrador. Because sometimes we look for the sower. Si la palabra por el sembrador If the word by the sower da fruto o no, bear fruits or es not. porque el sembrador fue buen sembrador. It says if the sower was a good Pero eso no sower, es bíblico. but that's not biblical. Oh. Es el corazón It is the heart lo que determina what determines si la palabra da fruto o no. if the word bears fruit or not. Me estoy dando a entender hasta ahora. Am I making myself clear so Pero far? mire cómo el Señor comienza. But look how the Lord Esta begins. This Es la primera de una serie de parábolas que is el Señor trae.
The first one of many parables that the Lord y brings. trata sobre cómo las enseñanzas serán recibidas. And it deals with how the teachings shall be received. Lo que me llama la atención es What calls my attention is que esto incluía a los 12 discípulos. that this included the 12 disciples. Hay personas que creen There are people that que think esta parábola es para los inconversos. that the parable is for people that have not Y no es converted. así. And that's not the case. Recuérdese que los 12 discípulos les preguntan a Dios. If you remember, the 12 disciples asked the Lord. Lo leímos. We read it. Señor, Lord, ¿qué significa? what does that mean? ¿Cuál es la respuesta del Señor Jesús? What is the answer from the Lord? ¿No entiendes esta parábola? Don't you understand this word? Pues ¿cómo vas a entender todas las demás? How will you then understand the others? La pregunta es esta. And the question is this. ¿Es esa parábola para los inconversos? Is that word for the unbelievers? Quienes le estaban preguntando eran los discípulos. The people asking here were the disciples. Y él le está diciendo, ustedes están supuestos a entender esta And he parábola. is telling them you're supposed to understand this word Porque también es para ustedes. because it is also for you. ¿Sabe lo que esto quiere Do decir? you know what this means? Que según lo que dice la parábola, According to what the parable says, literalmente la mitad literally half representa unos represents que reciben la palabra those that receive the word, y que la palabra en ellos da fruto. and that the word in them bears fruit. Unos mejor que otros. Some better than others. La otra mitad, The other half, no sucede nada. nothing happens. de todos los que estamos aquí, Of all of us here, unos recibirán la palabra some will receive the dará word frutos. and will bear fruit. y en los otros la palabra and in no dará the others, fruto. the word will not bear fruit. Uf, ¿quién eres tú? Who are you? La semana pasada, Last week, el pastor Domingo nos hablaba the pastor on Sunday un was mensaje speaking muy sencillo, very simple pero muy message, hermoso. very beautiful. Somos el tesoro de Dios, We are God's treasure. pero ¿quién es tu tesoro? But who is your treasure? Eres el tesoro de Dios. We are the treasure of God. Pero ¿es Dios tu tesoro? But is God your treasure? Simple. Simple. Pero llegó al corazón de muchas personas. But it reached the heart of many people. Ahora muchos Now many se fueron left como que no era con ellos. that like it had nothing to do with them. ¿Por qué? Why? Permítame bajar. Allow me to come down. ¿Por qué unos vienen a la iglesia Why do some come to church y reciben and receive, y otros vienen a la iglesia and others come to y church, se van igualito que como they vinieron? leave the same way they came? Por esto. Because of this. Porque hay unos que vienen con la disposición There are some that come with the de disposition recibir la palabra. to receive the word. Vienen con el corazón They come with their listo heart para recibir la palabra ready to receive the y que word, la palabra dé fruto en ellos. and that the word bears fruit in them. Ahora usted y yo sabemos Now you and I know que usted ha tenido días that you have had days que usted ha venido a la that you iglesia have come to church y usted se ha ido igualito que como and vino. you have left this place the same way you came in. Diga ay, ay, ay. Say, ay, ay, ay. ¿Por qué? Why? Porque su disposición ese día Because your disposition on that day, no estaba. it wasn't there. Pastor, yo tenía problemas. Pastor, I had so many Tenía unos problems. afanes. I had so many ¿No things. lo leímos ahí? Did we read it Que here? el sembrador siembra la palabra That the sower sows the y seed, los afanes de este mundo, and the things of this las world, preocupaciones, the worries of this ahogan la world, palabra. and they chokes the word. Ese día That day, tú viniste con ese terreno. you came with that kind of soil. Wow. Dios no forza el terreno. God does not force the soil. Dios siembra la palabra. God sows the seed. Número 1, Number one, para los que escriben, those are right. esta parábola no es solo para los inconversos. And this parable is not only for the unbelievers. Esto no hace referencia It does not make a reference a una predicación inicial a un terreno, to a preaching initial to a sino soil, como los discípulos but
how the disciples, sino así como los discípulos, like the disciples, después de haber recibido al Señor. after receiving the Lord, O sea, una persona so a person puede recibir la palabra en diferentes tiempos can receive the word in different y times recibirla de diferentes maneras. and receive the word in different ways. La operación de la palabra de Dios en un corazón The operation of the word of God in a heart no es automática, is not automatic, sino que la respuesta a la palabra sembrada but the response to the word that was sown es dictada por la naturaleza del corazón que la recibe. is dictated by the nature of the heart that receives it. La Biblia dice The Bible en Mateo says, capítulo 25, Matthew chapter y si me lo pueden 25, poner, quisiera leerlo. I would like to read it. Capítulo 25, 29. Chapter 25, verse 29. Aquí el autor del libro de Mateo, inspirado por el Espíritu Santo, Directed by the Holy Spirit, the writer of Matthew, nos da claridad también de lo que esta parábola habla. it gives us clarity about what the parable is Mire qué saying. interesante este juego de palabras. Look how interesting this game of Léalo words. conmigo, por favor. Read it with me, please. Porque al que tiene, le será dado y tendrá más. Y al que no tiene, aún lo que tiene, le será quitado. For those that have, it will be given more, and those that do not have will be taken. For unto everyone, Póngalo en inglés, por favor. thank you. For unto everyone that hath shall be given, and he shall have abundance. But from him that hath not shall be taken away, even that which he hath. Ok, vamos a leerlo en español otra vez. Let's read it in Spanish again. Mire esto. Look at this. Porque al que tiene, Because the one that has, le será dado it will be given, y tendrá más. and shall have more. Y al que no But tiene, the ones that do not have, no tiene, ¿verdad? doesn't have, right? Aún lo que tiene, Even what they pero do ¿qué es lo que have. tiene si no tiene? But what does he have if he doesn't have? Usted se da cuenta que usted se puede Do you, poner la atención en otra cosa y se le va el avión. do you see that if you pay attention to other things, you could lose this quickly? Mire esto. Look at this. Al que tiene, To those that have, le será dado it will be given, y tendrá más. and shall have more. Y al que no tiene, But those that do not have, aún lo que tiene, even what they do have, pero no tiene, ¿qué es lo que but tiene? they don't have, so what do they have? ¿Qué es lo que la Biblia nos está diciendo? What is the Bible trying to tell us? Esta palabra tener This word to have es la palabra eco, is the word echo, que es recibir. to receive. En otras palabras, In other words, tiene has porque recibió. because they received. Voy a volverlo a decir. I will say this again. No está mal la traducción. The translation is not Lo que wrong. pasa es que tiene What happens is that they porque have recibió. because they received. Ahora usemos recibir en vez de tener. Now to receive, to have. Porque al que recibe Because the ones that y receive tiene porque and recibió, has, because they have received, le será dado they shall be given y more, tendrá más. and we shall have Y more. al que no And those tiene, that do not have, o sea, al que no recibe la so that they palabra, don't receive the word. no sé si me estoy dando a I don't entender. know if I'm making myself clear. Usted como terreno ahora You mismo as a soil toma right la now, decisión si recibe o no recibe. you make the decision, do you receive or not receive? Usted no va a tener si no recibe. You are not going to have anything if Entonces, you don't al que receive. no recibe, So those that do not aún lo que receive, estaba supuesto a recibir, even what you were supposed to lo que receive, estaba supuesto a tener, what you were supposed to have, le va a ser quitado. it will be taken. ¿Sabe lo que está diciendo la palabra? Do you know what the word is saying here? Dios quiere darte algo hoy. And God wants to give you something Pero si today. tú no eres ese buen terreno, But if you're not that good si soil, no vienes a recibir esa if you're palabra, not ready to receive that lo que estaba word, supuesto a what you venir were supposed to por get, la palabra que ha de ser the sembrada, word that was supposed to be sown, lo vas a perder. you're going to lose it. Imagínese esto. Imagine this. Una persona te trae un mensaje A person that brings a y message te dice, al and doblar tells- de la esquina, it's around the en corner, tal lugar, in this place, hay un dinero. there's some money, que es tuyo, vete a it's buscarlo. yours, go get it.
Eso te lo dejó tu tío. Your uncle left you that money Si usted there. no escucha esa palabra, But if you don't hear that no word, presta atención, you don't pay attention no la to the recibe, word, you don't receive the ese word, dinero se va a quedar ahí. that money is going to be left Y usted there. puede morirse And you can even die. y nunca tomar And ese dinero. Never take that money. ¿Sabe que en el gobierno de Estados Unidos You know that in the government of the United hay States, millones y millones de dólares there are millions and millions of que dollars, son de las personas como ustedes, and they belong to the people que no han just like sido you, reclamados? but it has not been claimed. Pero el gobierno nunca va a salir a buscarte. But the government's never going to leave their place to Y go como and tú no get sabes you. que eso está ahí, And how do you know that money's there tú no lo reclamas. if you don't claim it? Pero hay personas que te dicen, But there are people that tell you, métete a este website, go to this pon website, tu nombre, you put your a name, ver si hay un dinerito. there's some kind of money, Usted escucha you eso, listen to that, pero no hace nada. but you don't do anything. Le van a dar el dinero. Are they going to give you your money? Así nos pasa muchas veces a nosotros. And the same way it happens to Venimos us. a la iglesia, We come to the church, pero nuestro but corazón our hearts no está en una disposición de recibir. is not in the disposition to receive. Y salimos igual que lo que And entramos. we leave this place the El same way we problema came no es back. del sembrador. And the problem is not of the El sower. problema es del terreno The problem is the soil donde se siembra. where it is sown, Y el terreno es tu corazón. and the soil is your heart. Wow. Y como predicador, And as a preacher, imagínese usted imagine si esto a mí me importa o no. if I care about this or not. Porque yo me preparo semana tras semana para predicarles. Because I get myself ready week after week to Escucho la voz de preach. Dios de que Él quiere I que yo hable. hear the word of God, what He wants Pero hay me to muchos tell que you. entran y salen igual. But many come in and out the same way. Salen que al otro día no se recuerdan ni de la palabra que se dio. They leave, and the next day they don't remember the word that was Y muchas taught. veces vivimos de esa manera. And oftentimes I say it that way. ¿Por qué? Why? Porque lo hemos decidido así. Because we have decided this. La Biblia dice The Bible que says no debemos ser simples oidores we de la should palabra, not be simple hearers of the sino word. hacedores We de need to ella. be doers of the El word. contexto bíblico In the biblical la idea context, bíblica. in the whole y spectrum esta of the Bible, parábola es parte de eso. and this parable was part El of that. Señor no quiere que simplemente escuchemos. The Lord doesn't want us to simply hear. Buscamos en muchos lugares diferentes en la Biblia And we find in different places in the Bible, donde vemos que el Señor llama la atención del pueblo. and we see that the Lord calls the attention of the Escuchen. people. Listen! Se usa la expresión And they use the expression, al que tenga oídos and the one that has ears, que oiga. let them hear. Lo que está diciendo es And what it's saying is, que hay muchos que no quieren escuchar. there are many that do not want to hear. No es solamente escuchar, It's not only to hear, es hacer. we have to do. Wow. Y voy a explicar esta palabra, And I'm going parábola, to preach this para la parable próxima semana, for next week as well. que es Día de las Madres. That is Mother's Day. Vamos a tener un servicio especial para las We're going to madres. have a special service for the mothers. Dale un aplauso a cada madre desde ahora, Give an ¿verdad? applause to each mom here. Gloria a Dios. Y con esto voy terminando. And with this, I wrap it Podemos up. criticar al que siembra por sembrar en un mal terreno, And we can criticize the sower for sowing in a bad soil, pero estamos perdiendo de vista un principio but we're bíblico. losing track of a biblical principle. La Biblia enseña que Dios envía su lluvia And the Bible says that the Lord sends His sobre rain justos e injustos. over just and unjust. En otras palabras, la palabra de Dios, In other words, the word of Dios la God, envía sobre terrenos buenos y terrenos it will malos. come over good soil and bad soil. Dios envía su palabra a todos. God sends the word for La everyone, escuchen o no la escuchen. whether they hear it or not. Ezequiel 2:5 nos habla de esto. Ezekiel 2:5 speaks about this. Entonces, So then, el problema está en quien recibe, the problem is in the one that receives, no en quien la siembra. not in those that sow. El sembrador no es muy mencionado en esta historia, And the sower is not truly mentioned in the story, sino la semilla que se siembra. but the seed that was sown. Dese cuenta que dice en el principio el sembrador salió a sembrar And notice that at the beginning it says the sower went out to sow. y después de ahí el énfasis es en la semilla y el terreno. And after that, the focus is on the seed and the soil. ¿Se dio cuenta de esto? Do you receive
see, Una notice vez se that menciona al sembrador. one time is a sower De ahí es mentioned. semilla y terreno. After that is a Semilla y seed terreno. and the soil. La parábola nos enseña The parable teaches que hay us corazones duros there are hearts are siendo hardened cristianos. being Christians. Así duro, mire. Hard like this. Corazones duros Hearts are hard siendo cristianos. being Christians. Y yo le digo, este mensaje es relevante. And I say this message is Porque relevant como cristianos, because as lo que Christians, tenemos es el Espíritu Santo well, we have the Holy y la Spirit, palabra de Dios. the Word of God, Se lo voy a volver a decir. and I will say this again. Tenemos al Espíritu We have the y Spirit la palabra que el Espíritu and the Word of the Spirit mismo inspiró that He para que nos inspired den guianza. so it could give us guidance. Si nosotros somos duros a la palabra, If we are hard to the Word, la palabra no va a dar fruto. the Word will not bear fruit. Corazones sin profundidad Hearts with no profundity, o superficiales. or hearts are superficial. Corazones sobrecargados Their hearts are overburdened. con afanes, con There's so many problemas things, so many issues Se meten going en un on. lío y en otro. They go into some trouble and the y next trouble. corazones buenos. And they are good hearts. Y todos And all of them están presentes are present cada vez every time que la palabra es predicada. that the word is being preached. ¿Qué corazón eres tú? What heart are you? Cuando usted ve una persona When you see a En medio de una person predicación, in the middle of a con preaching, el teléfono mirándolo, looking through the phone, ay, ay, ay. ay, ay, ay. Hay gente mirando WhatsApp en medio de la predicación. People checking their WhatsApp in the middle of the preaching. Es que estoy esperando el mensaje de Chucho Martínez que I'm me waiting va, for the mensaje message importante. of Chucho Martinez. Que dejé una habichuela puesta y no sé si se me van a quemar. I left some beans cooking and I don't want them to burn. Hay gente que en medio de la predicación And there are people that amongst the toman el preaching, teléfono y salen. they take the phone, they even go out. Que estoy en la iglesia, Sí, ¿qué pasó? No, la habichuela que dejaste. I left the No beans ahorita. cooking. Sí, que estoy en la iglesia, aquí adorando a Dios con la Make sí. sure my beans don't burn. Mensaje buenísimo aquí, sí. Yeah, Sí. good ¿De message. qué están predicando? What are they preaching? Yo ni sé, pero eso está buenísimo. I don't even know, but it's good. The service is good. Wow, qué gloria. So glory. Los tres terrenos, los cuatro terrenos The four soils, están en cada vez que la palabra es predicada. they are present every time the word is being preached. Y hay algunos que la palabra le da sueño. Some the word gives them, makes them sleepy. Ya mira para otro lado. Let me look the other way. Hay que estarlo despertando en medio del servicio. I was waking up in the middle of the service. Parte de la vida cristiana Part of our Christian life, es el estar recibiendo revelación fresca de Dios, and we have to be receiving revelations from God continua y progresivamente. continuously and progressively. Usted quiere ver un cristiano estancado. You want to see a Christian stuck? Dejó de escuchar a Dios They stop hearing God y de recibir revelación de and they Dios stop continuamente. receiving revelation from God El continuously. parar de recibir nos estanca. And when we stop hearing the word of God, it Por makes eso es que us la Biblia stuck. dice, That's why the Bible al que says, tenga oídos que those oiga. that have ears, let them Y hear. quiero que te pongas de pie And conmigo I ask you to rise up on your feet y que with me me. sigas escuchando, And I por want you to favor. continue to hear me, please. Este mensaje no es un regaño, And this teaching is not, we're porque not, recuérdese que yo no me lo inventé, no es un regaño. um, Not calling your attention, I don't know. it's not calling your attention. ¿Verdad? Ella ni quería ni traducirlo eso. No es jugando. No es un regaño. No está llamándole la atención. We're not calling you out. Es la palabra de Dios. It's the word of God. Hello, es la palabra de Dios. It's the word of God. Imagínese solamente este escenario. And imagine this scenario. El Señor está allí con sus discípulos y otros
también discípulos, The Lord is there with the disciples and los others as 12 y well. otros. So the others, Y el Señor comienza a predicar. and the Lord begins to preach. Míreme acá. Look over Se here. reúne una multitud tan grande, A huge multitude united. lo dice la Biblia, The Bible says que it. era tan They grande were so que el big Señor tuvo que coger una barca that the Lord had to grab a boat porque lo arrinconaron al mar. because he had to go to the sea. De tanta gente, le llama multitud. So many people, what is called a Y allí él multitude. comienza a hablarles en parábolas. And there he begins to talk to them in Piense, parables. imagínese usted en ese lugar. Imagine yourself in that El Señor place. Jesús, Lord que trae el Jesus, mensaje necesario para la humanidad, he brings the message that the world needed, el mensaje necesario. the necessary message that the Comienza world needed. diciéndoles. And he begins by telling them, Mira, esta parábola, el sembrador sale a sembrar look, this parable, the sower goes out to sow. y hay unos terrenos que reciben y otros que no. And there are some soils that are good and some others are not. Al final los discípulos se le acercan y le dicen, ¿y qué es eso? Yo no And at entendí the ni end, papa. the disciples approach him and say, I don't understand any of that. Ni papa entendí. I don't understand nothing. Nada. I don't understand a thing. ¿Qué es eso? What is that? Y él le dice, que no entendieron. And he says, you didn't understand? Si hubiese sido yo, le digo, ay, ay, ay. If it would have been me, I would have been like, ay, Que ay, no ay. entendieron. That you didn't understand? Si ustedes no entendieron esa, If you can understand that, ¿cómo van a entender todas las demás que vienen? how are you going to understand all the others that are coming? ¿Qué usted cree que le estaba diciendo? What do you think he was saying? Vamos a ver los buenos intérpretes de la Biblia. ¿Qué usted The cree que le ones estaba that are diciendo? good interpreters of the Bible, what was the Habían Lord 4 saying? terrenos. There were 4 soils. ¿Cuál terreno eran los que le estaban preguntando? What soil was he the one preaching to? Eso es un ayayay. That's a huge Porque si ajajay. ellos no entendieron, Because if they didn't esa palabra iba a understand, dar fruto. is that word going to bear fruit? Dígame algo, muévame la Someone cabeza, say haga algo para saber que usted está something. aquí. It's okay to know that you're here. Le hago una pregunta, I'm dígame. asking you a question. ¿Están enojados conmigo? Are you upset with me? Estoy jugando con ustedes. I'm only joking. Escuche esto. Listen to ¿Qué this. terreno eran los discípulos? The soils were the disciples. Yo tengo discípulos. I have disciples. Y todo esto a mí me ha enseñado muchísimo. And all this I have taught a lot. Señores, los 12 discípulos del Señor The 12 disciples of the no Lord, entendieron ni papa. they didn't understand a thing. Y el Señor le dice, mis hijos, pero si ustedes no entienden esta, And the Lord says, oh my goodness, if No you van a can't entender understand ninguna. this one, you're not going to understand any of porque them. es el terreno, es su The corazón. soil is your heart. Le está diciendo, hay un problema en su corazón He's saying there's a problem in your heart. que no les va a dejar recibir ninguna palabra que dé fruto. It will not allow you to receive any word that bears fruit. Yo te pregunto a ti hoy, And I'm asking you today, Iglesia Vida Nueva, Church Vida Nueva, ¿cómo está tu corazón? how is your heart? ¿Cómo está tu corazón? How is your heart? Pastor, yo estoy medio chuletón. Well, I'm a little bit on the flesh, No Pastor. estamos hablando del pecado. And we're not talking about the sin Estamos here. hablando de la disposición de recibir la We're palabra talking about the disposition to receive the que te word va a sacar de una vida de pecado. that will take you out of a life of sin. Voy a volver a decir a And I este will lado. say this again. No estamos hablando de cómo está viviendo. We're not talking about your Estamos hablando de lifestyle. cómo está tu We are corazón talking about what the state of y your cuál es heart tu disposición and how your a willingness recibir la to palabra receive the word. que es la que te va a transformar. And that word is the one that will transform you. Porque hay personas que por la culpa And some people, se because cierran a la palabra. the guilt makes them shut down to the word, La culpa no Guilt. tiene que marcar una diferencia. does not need to mark a difference. Lo que debe marcar una diferencia es
tu disposición de recibir. What marks the difference is your willingness to receive. ¿Están acá todavía? Are we still here? Entonces mire esto. Look at El que this. tiene oídos para oír, que oiga. Those that have ears to hear, Lo let que them quiere hear. decir es And what it Que means el que is escucha that the ones that hear, tiene que pensar they have to think y actuar and they have to act en respuesta de. in response to. Y aquí lo quiero dejar. And I'm going to leave it right here. El que escucha Those that tiene que hear, pensar they have to y think actuar and act on it en respuesta de la palabra que in recibió. response to the word that you receive. ¿Qué vas a hacer tú? What are you going to do? Cierre sus ojos. Please close your eyes. La semana que viene explicaremos la parábola. And next week I will explain the parable. Pero ahora quiero que cierres tus ojos. But now I want you to close your Si nada te lo eyes. impide, levanta tus manos. If nothing stops you, lift up your hands. No tenemos tiempo para ministrar ni más nada. We don't have time to minister anything else. Ya en breve nos vamos. We're going to leave soon. Pero sí te pido que cierres los ojos. But I do ask you to close your eyes. Y yo quiero que te tomes un minuto And I want you to take a minute. y medites en esta I palabra. want you to meditate in this word. Ahí donde estás, tómate un Right minuto. where you are, take a minute. ¿Qué vas a meditar? What are you going to meditate upon? Mis amados, usted va a My meditar beloved. cómo está su corazón. You're going to meditate how the state of your ¿Cuán heart, dispuesto estás a recibir la palabra de how Dios? willing you are to receive the word. ¿Cómo sabes? How do you know? Porque ¿qué haces cuando te vas de aquí? What do you do when you leave this place? Cuando escuchas la palabra de Dios, ¿te transforma? When you hear the word of God, does it bring transformation? Se lo voy a volver a preguntar. And I'm going to ask you Cuando again. escuchas la palabra de Dios, When you hear the word of God, ¿la palabra te transforma? does the word transform ¿Te hace you? cambiar tu vida? Does the word make you change your life? ¿Te hace hacer cosas diferentes cuando Does the sales? word make you do things differently when you ¿O leave this escuchas la place? palabra semana tras semana Or do you hear the word week after week, y sigues igual? but you continue the same? No importa cuántos años tenga de cristiano. It doesn't matter how long you have been a No Christian. importa cuántas lenguas hables. It doesn't matter how many tongues you speak. No importa en cuánto Dios te ha usado. It doesn't matter how much God has used Y lo you. digo por mí mismo. And I say it to myself as well. Todos los días Every day, la palabra es sembrada. the word shall be Y sown. tiene que haber una disposición del corazón. There has to be a willingness in your heart. Con sus ojos cerrados y sus manos levantadas. With your eyes closed and your hands lifted Les up. digo algo más. And I tell you one more thing. Muchos de ustedes Many of you, escuchaban la palabra de Dios. you will hear the word of God. Escuchaban a Dios hablándole a su espíritu. God speaking to your spirit. Y esa voz se ha apagado. And that word has dimmed Esa down. voz se apaga That word shuts down porque a ti no te interesa escucharla. because you are not interested in hearing it. Wow. La escuchabas You will hear y it hacías lo contrario. and you will do the contrary. Dios te decía, haz esto God will tell you do y hacías this otra cosa. and you will do something else. Y la palabra se apaga. And the word shuts down. Se apaga. It shuts down. Es la disposición de ese corazón It is the willingness of the heart lo que marcará una diferencia. what will mark a difference. Escuchar, To hear, pensar to think, y actuar and to act conforme a la palabra que recibes. according to the word that you received. Esto no es complicado. This is not complicated. Es ser hacedores de esa palabra, Is that we need to be doers of the word. no simple oidores. We're not simple hearers of the word. Señor, yo oro Lord, I pray en esta hora, at this hour, dándote gracias giving you thanks por cada terreno fértil en for este every lugar. fertile soil in this Dándote place. gracias, Giving you thanks, amado Dios, beloved God, por cada persona for every que ha person escuchado esta that palabra, has heard this sean word, terrenos fértiles o no. whether they're fertile soil or not. Señor Padre, pero están Lord, aquí. but they're here, Y yo sé que al exponerse a la and I palabra know that when being exposed to the word, y eventualmente eventually ellos podrán tomar una decisión correcta. they shall be able to make the right Muchos choice. hoy
Many today cambian change de ser un terreno infértil from being an infertile a ser un soil terreno fértil to being a fertile y a dar soil fruto. and to bear fruit. Muchos hoy Many today cambian, change Señor, de Lord, rechazar la palabra, from rejecting the word Señor, que es sembrada en ellos, that has been sown in them a que esa palabra dé fruto en to that ellos. word that bears Te fruit doy in gracias, them. I give you thanks porque tú vas a seguir operando, because you will continue to porque tú que operate. comenzaste la buena obra, Because you that began the good works, la vas a perfeccionar you will perfect it hasta el día de Jesucristo. until the end of Jesus En el Christ. nombre de Jesús. In the name of Jesus. Amén. Amen. Amén. Y Amen. amén. Dele un fuerte Amen. aplauso a Dios. Déselo fuerte. Yo le hago una pregunta. ¿Me di a entender en este día? I asked that question. Did I make Levanten la mano myself si me di a understood? entender, por favor. Lift up your hands if I was Me di a clear. entender. Was I clear? Con esa mano levantada, With the hand lifted up, haga una oración do a prayer. y dígale, Señor, que esta palabra Say, Lord, that this word, el enemigo no me la pueda robar. that the enemy may not be able to steal Levante it. su mano derecha. Lift up your right hand. Si esto a usted le interesa, levante If su you're mano derecha y dígalo. interested, lift up your right hand. Señor, Lord, que esta palabra that this el word, enemigo no se la that the pueda robar. enemy may not be able to steal it. Que la palabra en mí That the word in me dé fruto bears fruit al 30, to the 30, al 60 to the 60, y al 100%. and to the 100%. en el nombre In de the Jesús. name of Jesus. Dele un fuerte Give a aplauso al strong Rey. applause to the King of Déselo Kings. fuerte. Strongly. Gloria a Dios. Glory to God. Por favor, tome asiento. Please be seated. Gloria a Dios. Glory to God. Yo admiro cuánto Dios nos ama. And I admire how much God Porque- loves us. Como dice la palabra, Dios Like the hace word. salir el sol The Lord makes the sun come out sobre justos e injustos, over just and unjust. sobre buenos y los que no son Over buenos. good and over people that are not Y es good. impresionante It's impressive. que Dios sigue sembrando su palabra That the Lord continues to en sow His aquellos word. que la palabra da fruto, And those that the word bears fruit, pero impresionantemente, but impressively, aún en aquellos que la palabra no dará fruto. even in Wow. those that the word A mí will me- not a mí bear me fruit. impresiona. It impresses me. Honestamente, yo llevo años enseñando And honestly, I have years y teaching. un ejemplo en el discipulado, And in discipleship, veo la gente hacer lo mismo que se le está enseñando I see people doing the same thing that Que they're being no taught hagan. not y to lo do. siguen haciendo. And they continue Yo to digo, do it. wow, And I say, wow. esta parábola enseña mucho And this word teaches a lot. y Dios sigue siendo Dios. And God continues Y le damos to be gloria a Él God. por And we give eso. Him glory for that. Lléname de tu espíritu, yo quiero ver tu santa gloria, Santo. Toca mis sentidos, lo más profundo de mi ser, oh Santo. Tu pueblo dice santo, tu pueblo clama a ti, tu pueblo exaltará tu nombre. Cristo, dame de tu santidad, queremos ver tu santidad.